الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай тахана, إن شاء الله تعالى, деша долор ду жайна كتاب التوحيد аьлла долу. АллахӀ цхьаъ варна, цхьаъ варх лаьцна долу единобожие оьрсийн маттахь аьлча и жайна. Делахь и жайна дешале хьалха и жайна яздина волу имамах лаьцна дуьйцур ду вай. Иза ву-кх Мухьаммад ибн Ӏабдил-ВаххӀаб, رحمه الله تعالى. Мухьаммад ибн Ӏабдил-ВаххӀаб ибн Сулайман ибн Ӏали ибн Мухьаммад ибн Ахьмад ибн Рашид ат-Тамими аьлла, иштта цӀе ю цуьнан. Мухьаммад ибн Ӏабдил-ВаххӀаб, رحمه الله, иза дуьнен чу ваьлла хӀиджри 1115-гӀа шарахь. ТӀаккха тахана вай лелош йолу календарца хьаьжча, тӀаккха 1703 годехь дуьнен чу ваьлла хуьлу-кх иза. 1703-чу шарахь. Ӏуяйна олуш махкахь дуьнен чу ваьлла иза. Цигахь шайн деца кхиа а кхиъна иза. ТӀаккха церан доьзал, церан да, уьш Ӏилма долуш нах хилла бу. ТӀаккха Ӏилман хӀусамехь кхиъна а ву иза. Шен денца, шен деца Ӏилма а лехна цо, цуьнгара Ӏилма а Ӏамийна цо, фикъхӀ, хьанбали мазхӀабехь, тафсир, хьадис. ТӀаккха тафсир, хьадис, Ӏакъидах лаьцна дукха жима волуш дуьйниг Ӏамош къахьегна ву Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб. Ӏелимнехан Ӏадат ма-хиллара, шен махкахь болчу Ӏелимнахера Ӏилма хьаэцнера цо, Мадинатехь болчу Ӏелимчу нахера а. ТӀаккха Мадинатехь цо Ӏилма хьаэцна болуш болу шуюхаша, Ӏелимнаха, царах ву шайх Ӏабдуллах бин ИбрахӀим олуш верг а, иштта шайх Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, цо дукха Ӏилма хьаэцна эца Ӏабдуллах бин ИбрахӀим бохучуьнгара. Иштта нийса Ӏакъидатехь хилла ву и Ӏабдуллах бин ИбрахӀим. Шайхца наха лелош долчу хӀуманна терго еш, цу хенахь даьржина долчу хӀуманна сагатдеш хилла ву иза. Иштта цо шегара иджазат делла цунна хьадисаш дийца а. ТӀаккха иштта Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас, АллахӀ къинхетам бойла цунах, Ӏилма хьаэцна Ӏали Афанди олуш волчу Ӏелимстагера, ад-ДагӀистани аьлла, вала а во иза жайнашкахь, хьахетарехь, цуьнан дай Дагестанера хиллачух тера ду, делахь и ша шайх Ӏали Афанди цига Макка дӀавахана, иштта Мадинатехь Ӏаш кхиъначух тера ду-кх иза. Иштта ИсмаӀил Ӏаджлуни бохуш волчу шайхера а хьаэцна цо Ӏилма. ТӀаккха дуккха а Ӏелимнахера Ӏилма хьаэцна цо Мадинатехь. Мадинатера ша ваьлча Басра вахана иза. Басрахь цигахь болчу Ӏелимнахера Ӏилма хьаэцна цо шортта. Цигахь Ӏилма хьаэцна, тӀаккха фикъхӀангахь а, хьадисангахь а, тафсирангахь а, тӀаккха Ӏарбойн мотт а, массочу агӀор Ӏилманах вуьззина волуша, юха шен хиллачу махка Нажде юхавеара иза. Нажде юхавеачу хенахь цигахь долуш долу хьал муха дара хьуна аьлча, хьал чӀогӀа тиша дара. Хьал чӀогӀа тиша дара, ширкаш дара массанхьа даьржина. Церан хьал, цигахь хилла болчу нехан хьал дийцина кхиболу Ӏелимнаха а, Ибн Бишр, Ибн ГӀаннам, Алусис, цара дийцина цигахь хилла долу нехан йоьхна йолу Ӏакъидат. Нах кешнаш гондахь, тӀавафаш деш, тӀаккха эвлияашка а, маликашка а орца а доьхуш. Дуккха-дуккха харц, нийса йоцу Ӏакъидаташ хилла цигахь, кешнаш тӀе гӀишлош еш, эцу гӀишлонаш чу наха, масалан, кехаташ язъеш, цу кехаташ тӀехь цу беллачу нахе кхайкхар долуш. Иштта АллахӀан шариӀат дӀатесна хилла цара, шайн Ӏадаташ санний, тайпанаш санний, вовшашна юкъахь хьукм, тӀаккха шайн Ӏадаташ санний, иза хьукма а деш шайна юкъахь. Шайна юкъахь тӀемаш болуш, цхьа тайпа вукху тайпана тӀелеташ, цхьа а барт боцуша, иштта хьал хилла церан. И долу хӀума шен Ӏилма лохуш дуьйниг дӀа, жима волуш дуьйниг и хӀума гуш волу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, и хийцарна тӀехь, инкарло ярна тӀехь чӀогӀа сутара вара иза. Вайна ма-хаъара, цхьа а Ӏелим стага, иза АллахӀ дин ма-дарра цо дӀакхайкхо волавелча, иза вуьтуш вац, наха мостагӀалла лелийний бен. Тахана Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, рахьимахуллахӀ, АллахӀ къинхетам бойла цунах, тахана дукхачу наха инзаре мостагӀалла лелийна цунца, тахана а тӀехь мостагӀалла лелош а бу цунца. Тахана цо аьлларг хӀун ду? АллахӀа бохург, элчано бохург, вай баккхий имамаш бохург ду-кх. Салафашийн манхӀаж ю-кх цо хьакхийдош, ерг церан некъ бу цо. Оцу хенахь галбевлла болу и нах ширкаш чохь, бидӀаташ чохь, уьш луьйцуш болчу хенахь хьа а веана, уьш кӀелхьарбаха гӀиртинина, царна даӀват динарг ву Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб. Тахана вайна ван хезна нах царна тӀекхуллуш йолу харцо, цунна тӀекхуллуш йолу харцо, цуьнан бераш, масалан, цуьнгара Ӏилма хьаэцна болчарна а, цара наха тӀекхуьллуш йолу харцонаш вайна хезна иза хийла. Вай кегий долуш, тӀаккха мел дуьйцура наха, ваххабисташа шайн йижарий бахкабо, шайн йижаршца там мах бо бохуш, аӀузу биллахӀ. Цхьа меттиг яа яц и йийца, делахь наха хӀунда дуьйцу иза, бакъонах нах юхабетташ, бакъонах нах юхахьийзош. Элчано а ца аьлла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иза галваьлла стаг ву иза, мажнун ву иза, жинашца ву иза ца аьлла цунна, каззаб ву ца аьлла цунна Къурайшо, харц луьйш ву иза аьлла. Цул хьалха баьхначехь шаьш бакъ луьйш, тешаме ву иза бохуш хиллашехь. Цундела элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, суннатах тасавелла волу, цуьнан суннат нахана юккъехь дендеш, лелар волу стаганна наха эр долуш долу хӀуманаш ду уьш. Наха тӀекхуллур ю тайп-тайпана харцо, элчане, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Варакъато дуьххьара аьлла долу дош хӀун дара: «ما جاء أحد بمثل ما جئت به إلا عودي». Ахь санна, хьо санна хӀума дахьаш цхьа а вогӀур ма вац цуьнца мостагӀалла лелийний бен. Цундела элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьан тӀаьхьавазар чӀогӀа мел хуьлу а, цхьаболчу наха хьоьца мостагӀалла чӀогӀа лелор ду. Цо нахе дуьйцуш дерг хӀун дара? Цхьана АллахӀан Ӏибадат дайша, адамаш Ӏаддитайша, маликаш Ӏаддитайша, дика нах Ӏадбитайша, жинашна а ма дайша Ӏибадат, кешнашна а ма дайша, цхьана АллахӀан дайша Ӏибадат бохуша, и бара цуьнан кхайкхам. Амма наха цунна доцург, мел долу хӀума тӀе а кхоьллина, и харцо гӀерташ. Делахь мичахь бу тахана цунна дуьхьал, цуьнан заманахь лийна болу нах, хьанна бевзаш бу уьш? Муьлш бу уьш бан? Цхьанна а бевзаш бац уьш. Церан жайнаш мичахь ду? Церан асар хӀокху умматехь цара йитина асар хӀун ю? Дика асар мила, мичахь ю цара? А Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, цуьнан ихлас Делан дуьхьа и хиллан дела, тахана цуьнан жайнаш мо дӀахьаьжча массо а махкахь, хӀокху дуьнен тӀехь массо а меттехь доьшуш ду. Нах ширкаш чуьра, шайн ширкаш чуьра тавхьид тӀе, Дела цхьаъ варан тӀе боьрзуш бу дукхахберш, цуьнан жайнаш доьший. Цхьаболчу наха мостагӀалла леладо цуьнца, цо бохург хӀун ду а ца хууш, наха тӀекхиллина йолу харцонаш тӀе а тевжий. ТӀаккха цхьа Ӏелам стаг хилла Индехь иштта, постоянно цунна неӀалташ кхайкхош. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабан. Цо бохург хӀун ду а ца хууш. Иштта, эцу Джазиратул-Ӏараб цигара цхьа Ӏелам стаг вахчу хенахь цига, цо цунна жайна делла-кх, Китабут-Тавхьид вай иштта деша гӀерташ долу. Эцу тӀера цунна цӀе дӀа а яйина. И жайна дешча муха ду хьуна аьлча, иза чӀогӀа дика жайна ду иза, чӀогӀа оьшу жайна ду иза, нахана юкъахь даржо дезаш жайна ду иза аьлла. ЧӀогӀа хьастийна цо и жайна. И яздинарг мила ву хаьий хьуна аьлла. Иза яздинарг Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб ву хьуна аьлла. ТӀаккха юханехьа ле волавелла иза, юха кхета а кхетта, ша лелош дерг нийса доций. Цул тӀаьхьа хӀора ша дарс дина ваьлча, цунна къинхетам бар доьхура цо. АллахӀера къинхетам боьхура цо цунна. Цундела дукхахболу нахана тахана Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, вайна наха и вуьйцучу хенахь, цхьаболчу наха вайна и вуьйцучу хенахь, вайна къаьхьа де ду моьттура иза цо, тӀаккха шайн йижаршца, шайн наношца, масалан, цара никахь деш, ва къаьхьа де ду моьттуш вайна чӀогӀа харц дина дуьйцуш дара и хӀуманаш. Амма делахь а тахана цуьнан жайна хьаэца деша йиш йолуш ду вай. Цуьнан жайнаш деша а деш вай, кхета а кхетта вай. Делахь, наха кхуллуш йолу харцо а дукха гена вина хиъна вайна. И харцо кхуллур юйла а хиъна вайна. ХӀунда аьлча нийсо ца езаш болчу нехан цунна дуьхьал даккха шайн далил ца хилча, харцо кхолла еза цунна тӀе, нах цунах дӀахьовзабан. Цундела тахана вай и жайна доьшуш, вайна билгалдер ду-кх Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, цо бохуш дерг хӀун дара техьа, цо нахе кховдийна болу некъ хӀун бара техьа аьлла. Иза цуьнан заманахь Ӏелим нах кхин а хилла, тӀаккха Ӏелим нах чӀогӀа хеста а вина иза. ТӀаккха Шавканис цунна хьокъехь хестийна, тӀаккха СанӀанис хестийна иза, Йеменехь кхиболу. Делахь а цу Ӏелим наха Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб санна ширкаш ма де бохуш хилла цара, делахь а церан ницкъ ца хилла иза, и хӀума хийца а. Иштта Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб ара а ваьлла, цо санна иштта къахьоьгуш а болх ца бина цара. Делахь а жайнаш а яздина цара, шайга далург дан а дина цара. АллахӀа къинхетам бойла царах. Иштта эцу Жазиратехь долу хьал, Наждехь долу хьал чӀогӀа ирча хьал хилла цигахь. БидӀаташ, ширкаш даьржина, шариӀатца хьукам дар доцуш. Ткъа Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб ша юхаварца шен Хьураймала олуш яра, тӀаккха махка хьавеана иза. Цигахь нахана даӀват дан волавелла иза. ТӀаккха цигара нах цунна дуьхьал бийла буьйлабелла иза, цунна мекарло лелош. ТӀаккха иза араваьлла, эцу махкара араваьлла, кхечу махка дӀаваха иза. ТӀаккха кхечу махка вахана иза Ӏуяйна олуш йолчу метте. Цигахь хилла волчу амиро, Ӏуяйна олучу меттехь хилла волчу амиро, Ӏусман бин Хьамд бин МаӀмар бохуш хилла иза. Цо чӀогӀа лерам барца тӀелаьцна иза. Ткъа шайх Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабо ша арабаьккхина некъ хӀун бу цунна билгалдаьккхина, нахе даӀват дар, тӀаккха иза даӀват нахе дӀакхачадар, ла илаха иллаллахӀ бохуш долу маьӀна царна билгалдаккхар. И шадерг цунна билгалдаьккхича, эцу Ӏусман бин Хьамд иза цунна тӀехӀоьттина иза. Амма делахь а, цхьа кхечу махкахь Ӏаш хилла, Ахьса олуш йолчу махкахь. Цигахь Сулайман бин Мухьаммад бин ӀурайӀир бохуш цхьа амир хилла. Эцу амиро кехат даийтина хӀокху Ӏусман бин Хьамд бин МаӀмар бохучуьнга. И ахь вен ца вехь, ша хьуна тӀедоийча долу рицкъ сацор ма ду аьлла. Эцу Ахьса бохуш йолчу махкахь хилла волу и паччахь, тӀаккха и амир шен дикка го болуш, шен мелла а влияние йолуш хилла веза кхечу амирашна тӀехь. Вай ма-аллара, бекъабелла хилла уьш, шаьш цхьа амир воцуш я цхьа мохк боцуш, хӀора а шен-шен хьа а лаьцна вахийна Ӏаш. Иза Ахьса бохучехь волчу хӀунна цо ахча хӀума а латтош хилла цунна. И шен ахча дӀахадарна кхера а велла, хӀокху Ӏусман бин Хьамд бохучо Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабе аравала аьлла-кх ша волчуьра, Ӏуяйна олучу махкара. СубхьаналлахӀ, шена тӀедогӀуш долу рицкъах кхера а велла, оццул волу Ӏелам стаг араваьккхина цо. Цул тӀаьхьа Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, АллахӀа къинхетам бойла цунах, иза эцу махкара араваьлла гӀаш, гена некъ беш, йовхачу хенахь шен карахь цхьа а хӀума йоцуш, дӀавахара иза. Цо дуккха а доьшура аят, хӀара аят доьшура цо: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». АллахӀах кхеринчун АллахӀа муьлххачу халонехь аравала агӀо йийр ю-кх, «ويرزقه من حيث لا يحتسب», ца моьттучу агӀо АллахӀ Дала цунна рицкъ лур ду-кх бохуш. ХӀора а ихлас долуш волу бусулба стаг, Ӏелам стаг, цаьрца мостагӀалла лелош цхьа нах хир бу, цхьа тоба хир ю. Делахь уьш царна тӀехӀуттуш а, царна гӀо деш а нах а хир бу. Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб вацара шен чохь Ӏаш, ша Ӏилма Ӏама а дина, шена девзинара аьлла, чохь Ӏаш вацара иза. Я нах шена реза хир бац аьлла, хӀума ца олуш Ӏаш вацара иза. Уггар хьуна дика дан лууш волу стаг мила ву? Хьо тавхьид тӀехь нисван лууш верг ву-кх. Хьан эхартахь хьо даим йолчу ялсаманехь хилийта лууш ву иза хьо. ЖоьжагӀатехь, даим йолчу жоьжагӀатехь хьо кӀелхьарваккха лууш ву иза. ХӀунда аьлча ширк деш волу стаг, доккха ширк деш волу стаг, эцу ширкан тӀехь тоба а ца деш иллехь, жоьжагӀате чохь даим хир ву иза. Цундела эцу нахах къахеташ, царна даӀват дӀакхачо гӀерташ, шена цара оццул зенаш дешшехь, араваьлла лелаш вара Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб. Цхьаммо араваьккхича, кхечанхьа дӀавоьдуш цигахь даӀват деш. Иштта цо ша араваккхале хьалха даӀват дина цо, нах шайна тӀе а боьлхуш, беркат лоьху бохуш долу цхьа дитташ хилла цигахь наха шайна Ӏибадат деш, и дитташ хедийна цо. ТӀаккха дона цхьана зудчо ша иштта масийттаза цигахь зина дина аьлла цо тӀелаьцчи иза, цунна тӀаьхьа дӀахӀоттонца дуккха хан яьлла йолуш йолу дона шариӀат хьукам дӀа а хӀоттийна, и зуда а йийна цигахь тӀулгаш тоьхна, цу зудчо ша масийттаза мукъарло дина, шена тӀехь и хьад дӀахӀотто аьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа цигара Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб цунна уже хабар нахана хаза доладелчи, вай ма-аллара, араваккха аьллера иза. Цул тӀаьхьа вахана Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб 1158 шарахь хӀиджри. Иза ДирӀийя олуш. ДарӀийя олу, ДирӀийя олу, эцу метте, эцу шахьар вахара иза. Цигахь Ӏабдуррахьман бин Сувайлим бохуш волу шен ученик волчу цигахь хьаша а волуш, цунна тӀевоьссира иза. И Ӏабдуррахьман бин Сувайлим, иза кхоьруш вара Мухьаммад бин СаӀуд бохуш волчу эцу махкахь волуш волу паччахьах кхоьруш вара иза. ХӀунда аьлча цара иза къобал ца вахара Ӏелим-таггара, шайх Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба шена зе хиларна а, иштта Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабан зе хиларна а кхоьруш вара иза. Делахь эцу Мухьаммад бин СаӀуд бохуш волчу эцу амиран ши ваша а хилла, иштта хьекъал долуш чӀогӀа кхетам болуш зуда а хилла цунна. Ткъа Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба цунна шина вашана, кхиболчу нахана а цунна тӀеюхуш болу къайлаха нах тӀеюхуш хилла цунна. Цо даӀват деш, тавхьид царна билгал йоккхуш, пайхамарша баьхкина болу хӀуманаш царна билгал дохуш, тӀаккха Ӏакъидат билгал даьккхичи, наха лелош долу ширкаш, и жахӀалале нийса ца хилар билгал даьккхичи, цара тӀеэцна иза, къобал дина иза. Ткъа эцу Мухьаммад бин СаӀуд бохуш волчунна цунна зудчо аьлла, иштта хьенех динарг, и Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб цо кховдош берг нийса некъ бу иза, баккъалла АллахӀ Дала хьуна хьавалийна, хьуна хьавелла болу хӀонс ю-кх и накъост аьлла. То есть хьуна трофей санна АллахӀ Дала хьуна хьаделла беркат ду-кх иза аьлла. Цунах хьайна накъост вай хьаэца аьлла. Ткъа Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб волчу хьавеана иза Мухьаммад бин СаӀуд бохуш волу паччахь, цигахь хилла волу амир. Ткъа цунна билгалдаьккхина Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабса, ша вар бахьана, шен даӀват хӀун ду, ша арабаьккхина некъ хӀун бу, нах дине кхайкхар, ширкашах нах гена бахар, бидӀаташах нах гена бахар, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна юккъахь даржадар бохуш, иштта, тӀаккха диканиг де, вониг ма де, шариӀат дӀахӀотто деза бохуш, и билгалдаьккхина цо, и билгалдаьккхичи, эцу Мухьаммад бин СаӀудс къобалвина, тӀаккха ша гӀо дийр ду аьлла, цу хӀуманна тӀехь байӀат дина тӀелаьцна цо иза. Цу хенахь дуьйниг цаьршимма доккха даӀват дина цигахь, тӀаккха нахана юккъахь даржа а деш, тавхьид яржа а еш. ТӀаккха и цо иштта Мухьаммад бин СаӀудс и тӀелаьцна а хиъчи, хӀара араваьккхина хилла волу амир веара, Ӏусман бин МаӀмар веара, юхане Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб волчу, цунна хьалха бехказа волуш, ша аьлларг нийса ца хилар, ша динарг нийса ца хилар тӀе а лаьцна. Делахь а Мухьаммад бин СаӀуд, цо Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб цунца дӀа ца вахийтина, шеца цхьаьна витина иза. Цаьршимма даӀват дӀадолийна, тӀаккха Делан дине нах кхойкхуш, АллахӀан дине нах кхойкхуш, тӀаккха и тӀе ца оьцуш, шайн ширкашах, шайн бидӀатах юха ца бовлуш берш, цаьрца, масалан, джихӀад деш, иштта дуккха а шахьарш хьаяьхна цара, екъаелла хилла йолу Джазиратул-Ӏараб, СаӀуди, цхьана паччахьалла, цхьа мохк хилла, цхьа амир волуш Мухьаммад бин СаӀуд, цул тӀаьхьа цуьнан кӀант Ӏабдул-Ӏазиз бин Мухьаммад бин СаӀуд, уьш амираш хилла дӀахӀиттира цигахь. ТӀаккха иштта дуьххьара йолу государство Саудовская Аравия тавхьид тӀехь, шариӀат дӀахӀоттонна тӀехь иштта яра. Амма тахана, Аллахул мустаӀан, вайна гуш ду тахана Американа гӀо а деш, хьалха хилла болу Ӏелим нах санна даӀват деш, бакъдерг дӀагӀурш, дӀакхайкхош берш чу а бухкуш. ТӀаккха Американа гӀо а деш, бусулба нахана дуьхьал, тӀаккха тӀом беш, тахана либералаш, кхиберш цаьрга хӀуъу хӀума дийца а дуьйцуьйтуш, динах кхаьрдаш болу нахана паргӀато еш, дин бакъдерг кхойкхуш верг чу а вуллуш, чӀогӀа хьал тишделла, де дийне, де дийне мел долу, тӀаккха и либералаш цига коьрта бохуш бу, дӀахуьйтуш берш уьш бу, тахана эццахь болу паччахьий тӀавагӀийча бу, динах арабевлла муртадаш бу, тӀаккха хӀунда аьлча, тӀаккха мушрик нахана гӀо а деш, бусулба нахана дуьхьал уьш бевллин дела, ТӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас ма-аллара, Навакъидул Ислам жайни тӀехь: «Музахаратул мушрикина Ӏалал муслимин». ТӀаккха динах аравоккхучух ду-кх мушрик нахана гӀо дар бусулба нахана дуьхьал. Тахана гуш ду вайна, цара массо а меттехь бусулба нахана дуьхьал тӀом бечехь, цара гӀо деш ду. ТӀаккха Иракехь болчу бусулба нахана дуьхьал, Шамехь болчу бусулба нахана дуьхьал, тӀаккха цул хьалха Йеменехь болчу бусулба нахана, цул хьалха Афганистанехь болчу бусулба нахана дуьхьал гӀо деш цара шайн даьхница, шайн массо а агӀор гӀо деш хилла цара. Тахана, Аллахул мустаӀан, хьал хийцаделла, иншааллахӀ, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб санна, иштта АллахӀ Дала хӀара дин керладоккхуш ваийтина цхьа а веача, цигахь долу хьал хийцалур ду, иншааллахӀ. ТӀаккха Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб чӀогӀа Ӏилма долуш а, суннат даржорна тӀехь, бидӀат дӀадаккхарна тӀехь чӀогӀа сутара волуш вара иза. Нахаца кӀеда-мерза вара иза, делахь шогалла оьшучехь, шога а вара иза бидӀат охӀланца а. ТӀаккха шен кӀедалло юха ца веттара иза церан хӀума хийцарх. КӀеда хила везачохь кӀеда а хуьлура, чӀогӀа хила везачохь чӀогӀа а хуьлура иза. ЧӀогӀа комаьрша а вара иза. Шегара Ӏилма Ӏамош болчу тӀуллабашна, студенташна, шегара царна даьхни луш. Царна Ӏилма делла а ца Ӏаш, царна кхин а совнах даьхни луш. Шегахь и дала ца хилча, декхар доккхий церан гӀуллакхе хьожуш, мисканийн гӀуллакхе хьожуш, шариӀат дӀахӀоьттина, диканиг де, вониг ма де аьлла, иштта АллахӀ дине, юханехьа АллахӀ дине йирзира Жазиратул Ӏараб. Цунна жайнаш цо яздина долу, масийтта жайна ду, Китабут Тавхьид олуш долу жайна а ду, вай деша толурна долу. Иштта Кашфу Шубухат бохуш долу жайна а ду цунна, Саласатул Усул, кхо бух олуш долу жайна а ду цунна, тӀаккха КъаваӀидул АрбаӀ олуш долу жайна а ду цунна, иза а вай дийшира. ТӀаккха иштта Мухтасарул Инсаф олуш долу, фикъхӀангахьа Инсаф олуш долу доккха жайна ду иза, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехьа, иза дацдина и жайна а ду цунна. ТӀаккха Китабул Кабаир, даккхий къинош дуьйцуш долу жайна а ду цунна. ТӀаккха Адабул Машйи ила ссалах, ламазе вахар гӀиллакхаш аьлла. ТӀаккха иза а ду цунна. ТӀаккха Усулул Иман, иза а вай доьшуш долу, и жайна а ду цунна. Мухтасару Задил МаӀад, Задул МаӀад аьлла Ибн Къаййими, элчан сират дуьйцуш долу, иза дацдина, и жайна а ду цунна. Иштта Мухтасар Сахьихь Бухари, Масаилул Джахилийя. ТӀаккха иштта масийтта дуккха жайнаш ду цунна, кхин а цхьацца дахьийтина, тӀаккха письмош, кехаташ ду цунна, рисалаташ ду цунна. Дукха хьолехь шадерг тавхьидца, Ӏакъидатца доьзна ду иза. Цуьнгара Ӏилма хьаэцна дуккха а Ӏелим наха, коьрта цуьнгара Ӏилма хьаэцнарш цунна виъ кӀант ву, уьш шаберш а шайхаш хилла бу, баккхий Ӏелим нах хилла бу уьш. ТӀаккха иштта цуьнгара Ӏилма хьаэцна гӀараваьлла вевзачарах ву Хьамд бин Насир, тӀаккха бин Ӏусман бин МаӀмар, иштта Ӏабдул-Ӏазиз бин Хьусайн ан-Насири, тӀаккха СаӀид бин Хьиджи, тӀаккха шайх Ӏабдуррахьман бин Нами, тӀаккха Мифдал Ахьмад бин Рашид ал-Ӏурайни, Ӏабдул-Ӏазиз Абу Хьасан. Иштта дуккха-дуккха бу уьш, шаберш багарбина вай девр дац. Уьш цара Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цуьнгара Ӏилма хьаэцна. И дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнгара, цуьнан берашкара Ӏилма хьаоьцуш, чӀогӀа беркате доьзал хилла цунна, Ӏелим нах болуш, юха цара и Ӏилма дӀалуш, кхечаьрга дӀалуш, иштта дуккха Ӏелим нах шайгара арабаьлла доьзал ду иза, дуккха шегара беркат арадаьлла хӀусам ю иза, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан берашах а. Ткъа Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб кхин болу Ӏелим нах санна, гӀалат волуш ву иза, вай ца боху иза маъсум ву, гӀалат волуш вац, хӀан-хӀа, массо а стаг ву гӀалат волуш. Элчанаш боцурш, уьш АллахӀ Дала ларбина бу, тӀаккха къинош дарх, тӀаккха я динах долу хӀума, цаьргара, масалан, кӀеззиг долу хӀума даьлча а, АллахӀ Дала эцу меттехь вахьйу доссо уьш дӀанисбеш бу. Масалан, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Умм Мактум тӀевеанчу хенахь жимма шен юьхь хабийча Элчано, Ӏалайхиссалам, эцу меттехь АллахӀа аят доссийна. И кӀеззиг долчу хӀуманна тӀехь элчанаш АллахӀ Дала ларбеш бу. Амма кхидолу адам, сахьабаш тӀехь, табиӀинаш тӀехь, уьш галбовла йиш йолуш ду. Вай ца боху Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаб цхьа а ошибка йоцуш ву, хӀан-хӀа. Цунна а хила гӀалатонаш кхечеран санна. Амма коьрта цо адам кхойкхуш долу хӀума, Ӏакъидат, тавхьид, эцу тӀехь иза салафашна некъа тӀехь ву. Манхаджу салаф тӀехь ву иза. асхьабаш, табиӀинаш, вай имамаш, виъ имам ша тӀехь хилла волчу хӀуманна тӀехь ву иза. Къуръан, суннат эс тӀера волуш воцуш. Иза вайн билгал дер ду, иншааллаху таӀала. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб иза дуьнен чуьра дӀаваьлла, иза дӀакхелхина, аьлча, 1179 шарахь дӀакхелхина иза, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Аьлча, 1206 шарахь дӀаваьлла иза, хиджри. ТӀаккха иза дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чуьра дукха нах, тӀаккха цунна хьокъехь хастаме дешнаш аьлла, цунна хенахь хилла болчу имамаша, шайхаша тӀехь чӀогӀа хьестийна иза. Шена тӀехь оццул беркат дитина, дӀавахана иза хӀокху дуьнен чуьра. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Тахана вайна гуш ду цуьнан асар хӀокху умматехь цо йитина йолу лар. Масане адам АллахӀ Дала нисдина и бахьана долуш. Тахана цуьнца мостагӀий лелийна болу нах, уьш мичахь бу, церан лар мичахь ю техьа? Амма цуьнан лар вайна гуш ю-кх тахана хӀокху дуьнен тӀехь. Ширкаш чуьра нах арабевлла дукхаберш. И дуьнен чуьра дӀаваьлча а тӀаьхьа, цуьнца мостагӀалла лелош, тахана цунна дуьхьал яздина долу жайнаш хьо дагардан волавелча, цунна тӀекхийлина йолу харцонаш дукха хӀума ду иза. Ша и Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб ву аьлла дац иза. Делахь цо билгалбина болу некъ. Цуьнца бу и ша болуш болу и тӀом. БидӀат охӀланна а, ширкан охӀланна а церан некъ билгалбаьккхина цо. Ма-барра нахана дӀагайтина иза. Цундела и болу тӀом цунна дуьхьал бу. Делахь а, Ӏелим наха ма-аллара, и Ӏарбоша олуш ма-хиллара: «لا يضر الصحابة نبح الكلاب». Мархашна жӀаьла декаро пайда бийр бац аьлла. Иштта малхана жӀаьла декаро пайда бийр бац аьлла олу цара. Цунах аьлча и зе дийр дац цара. Цундела жӀаьлеш мел дукха декарх а, цунна цунах цхьа а зе хир дац, цунна мелхо иза даржехь соввалар а, къематдийнахь АллахӀ Дала цаьргара барт хоттур а бу. ТӀаккха цунна шорта дика а хир ду, цаьргара хьаэца церан и делахь, дацахь шен вонаш дӀа а лур ду цо. ТӀаккха АллахӀ Дала цунах къинхетам бойла, АллахӀ Дала цо бух дитина долуш долу Ӏилма нахана цунах беркат дойла. والحمد لله رب العالمين.